Айық ауыл республика конкурсында қатнашусы Хайбулла районы Олы Әбіш ауылы халқы біріхінен біріхі үдінселерек проекттар тәқдим итә. Ир аттар егеттерді шәп егет проектында кәрәклі hünәрдәргә өйрәт һәм кызлар өсөн авылдың инәйләре өләсәйдәр мәктәбен ойыштырып ебәргән. Ошы хакта тулырак студия кунактары үзләре һөйләп бирер. Әбіш авылы биләмәһе башлыгы шәп егет проекты авторы Tahir Möглиддин улы Юнусов һәм авылдың агинәйләр оешмаһы етәксеһе Өләсәйдәр мәктәбе проектының алып барусыһы Нәсимә Гобайдулла кызы Ибраһимова. Хәерле иртә кунактар. Хәерле иртә. Алып араларҙы якынайтып килеүегеҙ өсөн зур рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт. Кәйефтәрегеҙ нисек? Нисек бына Айыҡ ауылында ҡатнашырға булып киттегеҙ? Кәйефтәр бик һәйбәт. Беҙҙең ошо Айыҡ ауылда ҡатнашыу беҙҙең кәйефтәр тағыла күтәрә ауылда. Сәм өҫтәй. Сәм өҫтәй ауыл халҡы зәмләнеп, тотондо, йәбештек. Электән дә Әбеш ауылы халҡы ул зәмле халыҡ, ҡунаҡсыл халыҡ, шунда ихлас халыҡ бит инде. Боронғо халыҡ, аҫаба халыҡ бит үҫергәндәрҙең. Һәм ошо Бөтә дөнья башҡорттар ҡоролтайының Айыҡ ауыл проекты сыҡҡас инде, беҙҙең күрше ауылдарда беҙҙең ҡатнаштылар бында. Уларға ҡарап та сәмләндек бит инде. Һәм ошо быйылғы йылда инде хәл иттек ҡатнашырға тип. Сөнки беҙ былай да һәйбәт ауылбыҙ, тағын да һәйбәттәрәк итеп үҙебеҙҙе күрһәтергә тигән уйыбыҙ булды. Таһир Möглиддин, бына шәп егет проекты тураһында тулыраҡ һөйләгеҙ әле. Шәп егет проекты беҙҙең ошо Айыҡ ауыл проектына ярашлы, үҙе бер матур проект бит инде ул. Һәм шул проект эсендә беҙ бер генә проект түгел, әлбиттә, шул шәп егет проектын, Өләсәйҙәр мәктәбе проектын астыҡ. Шулай уҡ ауылда Имен йорт дигән проект асылды. 3 проект эшләп килә, улар туҡтау һүҙәсәйҙәр. Бер көнлөк кенә сара түгел, алар аҙна һайын ҡабатланып килә һәм үҙҙәренең эшен шундай нимә рәүешендә инде алып барыла инде. Бер туҡтау һүҙ рәүештә алып барыла. Бына ошо шәп егет проектын ул беҙҙең егеттәр бит инде хәҙер күп нимәне белмәйҙәр. Техника заманы, прогресс заманы тибетейек. Шуға ла онотолоп барған беҙҙең башҡорт халҡының кәсептәрен күрһәтеү, уларға уны һаҡлап ҡалыу, балаларға күрһәтеү өсөн инде ошо шәп егет проектын беҙ уйлап таптыҡ һәм бик уңышлы алып барып сыҡтыҡ. Бына ысынлап та һеҙҙең ҡарап ултырабыҙ ҙа һеҙҙең сәхифәләрҙә арҡан ишеү тигән һөнәргә өйрәткәнһегеҙ. Ә бөгөнгө көндә ул һөнәрҙең кәрәклеге юҡ та һымаҡ. Магазинда йәнең теләгән арҡандарҙы, ептәрҙе алырға була. Ул арҡан ишеү әлбиттә шулай күренә генә ул. Ул юкенән генә ишеү түгел бит инде арҡанды. Тормошта төрлө хәлдәр була, ситуациялар тип әйтәйек инде. Мына армияла хеҙмәт иткәндә лә, тормошта, мына юлда батып ултырһаң, кем автомобиль менән. Мына ишелгән, арҡан һымаҡ ишелгән еп ул нығыраҡ була. Һөрөткәндә лә, бәйләгәндә лә. Вот бына шуны белмәгән егет, әгәр дә епте былайған тартып ҡуйһаң, ебе өҙөләсәк. Арҡан итеп, матур итеп ишеп, уның серҙәрен белергә, ишеп ҡуйһа, уның ҡулдың теге тоза үҙенең нимәләр бар бит инде, рәтеп белергә кәрәк. Шуны не только ул теге юкенән ишеп, нимәгә кәрәк ул тигән әлбиттә бар ҡараштар, ләкин мына шуны белеү үҙен арҡанды нисек ишелә ул процессын. Уны бит не только юкенән, ептән, башҡа материалдан төрлө материалдар мөмкин. Төрлө хәлдәр бар тормошта. Шуға ул егет кеше 70 төрлө һөнәргә эйә булырға тейеш, һәм шуларҙың береһе арҡан ишеүҙе лә белергә тейеш. Бик ҡыҙыҡлы алымдар ҡулланып, һеҙ шундай шәп проект ойошторғанһығыҙ. Өләсәйҙәр мәктәбенә лә күсәйек. Нәсимә Гобайдулла ҡыҙы, һеҙҙең проект нимәнән ғибәрәт? Беҙҙә Айыҡ ауыл конкурсында ҡатнашҡас, өләсәйҙәр менән һөйләштек тә, әйҙәгеҙ үҙебеҙҙең ҡыҙҙарҙы, үҙебеҙҙең онотолоп барған, ҡайһы бер кешеләр кәрәкмәй тип иҫәпләгән һөнәрҙәргә өйрәтәйек. Беҙҙең ауылда өләсәйҙәр бөтәһе лә һөнәрле, ҡайһы ғына өйгә инһәң дә, ҡыҙҙарға нимәлер бер нәмә өйрәтә ала улар. Ә бына әле ниндәй һөнәрҙәргә өйрәтеп өлгөрҙөгөҙ? Ҡыҙҙар нисек ҡабул итә, теләп өйрәнәләрме һуң? Мин башта ҡурҡҡайным. Хәҙерге балаларҙы беҙ телефонда ғына ултыра, башҡа эш эшләмәй тип уйланыҡ бит инде. Бына башлағайны ҡыҙҙарға бик оҡшаны. Үҙҙәре теләп, дәртләнеп, көтөп торалар. Был аҙнала барабыҙмы тип. Хәҙер беҙ өләсәйҙәр уларҙы дебет тетергә, ҡабаларға, иләргә, шәлвәйләргә өйрәттеләр. Бик тиҙ генә отоп алалар. Таҫтамал сигергә, ырғаҡ менән ултырғыс түшәктәрен сигергә, сәк-сәк бешергә, аҡ май, күбек май тип әйтәләрендә, аҡ май бешергә, бик күп һөнәрҙәргә өйрәнеп өлгөрҙөләр. Дауам итәсәкбеҙ инде тағында.
Бик кызыклы. Таһир Мөглидинұлы, шәп егет проектын егеттер нисек кабул итте? Бунда яшьтекләү бар инеме һуң? Егеттер бик матур кабул иттеләр. Буны яшьтекләү булманы беҙҙең. Әйтәйек, беҙҙең менә егеттерҙең иң яшенә 17 йәш булды. Ә менә иң өлкәненә 35 йәш. Яғни йәштәр нимә рәтенә керәләр бөтәһелә һәм бик ыңғай матур теләп кабул иттеләр. Хатта егеттер теләктәре булгандар да кайһы берәүләр төшөп калды. Нисектәгәндә йәштәре итмәне менә шул отборға инде. Минең белеүемсә, был проекттар байтак вакыт эшләп килә бит инде. Бына әлеге көндә ни тиклем һөҙөмтәле булды был проекттар? Һөҙөмтәһе бик һәйбәт булды дип атайым. Сөнки менә буны катнашкан егеттәр үҙҙәре әйтәләр. Сөнки хәҙер бит ауылда аттар күп ул. Уны бит егергә кулланырга тип түгел, ит өсөн дә башка нимә өсөн кулланалар. Менә ат егеп тугара белмә, ул калай кызларга бара егет дигәндәй. Шугала ат егеп тугара белеүҙе өйрәтеү ул зур бер кәрәкле әйбер дип һанайым. Сөнки әйттем бит бая, тормошта төрлө ситуациялар булырга мөмкин. Атты егеп тә тугарып та белмәгән, аның исемдәрен дә белмәгән ниндәй кәрәк-ярактарының егет була ул. Без баласакта әйтә, бөтәһен дә белә торган. 5-нче класста тырмалак, без тырматты колхозга, хәзер анда нимә юк, техника заманы. Шугала егеттәргә менә шундай һөнәрләрне өйрәтү бик кирәк. Ул ата-бабаларның кәсептәрен онотмау, улар бит киләсәктә үҙҙәренең балаларына буынга тапшырыла киләсәк, буынга менә тупланып килгән беҙҙең ата-бабаларҙың шундай һөнәрләрен, кәсептәрен бит оноторға тейеш түгел беҙ. Әммә ләкин ауылдың ир егеттәре ҡала егеттәренә ҡарағанда был һөнәрҙе беләләрҙер бит инде, таныштар бит инде. Әлбиттә, беҙгә тейештәр, мин әйттем бит инде, беҙҙең ауыл ҙур. Бер 200 ат бар анда, ләкин 5 кенә егә торған ат бар. Күп бер генә шул катнашкан егеттәрҙең береһенең генә картатаһының аты бар ине. Ул егеп ҡараған булған. Калған егеттәр аттарҙы егеп тә ҡарамағандар бит инде. Бына күрәһегеҙ. Бына бит замана ир егеттәре. Замана ир егеттәр аларга теге матай бирҙе, велосипед бирҙе, машина бир, атты алар хәҙер белмәйҙәр. Шуға күрә ошонда проектта катнашып, ана шуларҙы өйрәнеү һөнәрҙәргә ул ҙур әһәмиәткә ия эш дип уйлайым. Ҡайҙа арҡан ишергә, белергә һәм аттарҙы туғарырға егергә Хәйбулла районының оло биш егеттәре белә дип тулы ышаныс менән әйтә алабыҙ. Нәсимә Ғөбәйҙулла ҡыҙы, өләсәйҙәр мәктәбенең һөҙөмтәһе бармы? Бар, әлбиттә. Был өләсәйҙәр мәктәбе өләсәйҙәр өсөн дә, ҡыҙҙар өсөн дә кәрәкле булып сыҡты. Өләсәйҙәр үҙҙәренең белгәне онотолоп ҡалмаған өйрәтә алғандарына ҡыуанды, ҡыҙҙар шул һөнәрҙәрҙе өйрәнә алғандарына ҡыуандылар. Унан һуң беҙҙең өләсәйҙәрҙең бер һыҙат, бөтә өләсәйҙәргә лә хас бер һыҙат бар бит инде. Уларҙың үҙҙәренең ейәнсәрҙәреме, кешенекеме, унда уларҙың эштәре юҡ. Ингән һәр бер нәмәне, ейәнсәрҙе уларға ашатып, эсереп сығарырға кәрәк. Ҡайһы ғына өләсәйгә барһаҡ та өҫтәл әҙерләгәндәр. Элекке ҡайҙа сөсөкмәк менән күбек май, ҡайҙа яңы ғына мейестән сыҡҡан эҫе бәлеш, кемдәлер ашҡабаҡ бутҡаһы, кемдәлер сәк-сәк, кемдәлер ләүеш. Ҡыҙҙар рецепттарын һорап алдылар, нисек бешерергә. Киләсәктә беҙ уларҙы бешерергә лә өйрәтергә тип һөйләштек инде. Ҡыҙҙар дәртлеләр. Бик ҡыҙыҡлы һөнәрҙәргә өйрәтәһегеҙ. Таһир Мөглидин улы, һеҙ бына шәп егет һәм өләсәйҙәр мәктәбе проектынан тыш, тағы ла Имен йорт дигән проект тураһында әңгәмә башында әйтеп үткәйнегеҙ. Шуны аңлатып үтегеҙ әле. Имен йорт дигән проект беҙҙең буштан ғына барлыҡҡа килмәне, сөнки бөгөн бит инде ауылдарҙа күберәк өлкәндәр йәшәй. Шуға күрә лә һәр бер йорт ул беҙҙең әлбиттә күҙ уңында. Шулай да әйтәйек, яңғын хәүефһеҙлеген булдырыу өсөн беҙ һәр бер йортҡа һатып алдыҡ. Үҙебеҙ һатып алдыҡ, бушлай бирҙек, таратып менә бөгөн ҡуйып йөрөйҙәр. Теге яңғынды иҫкәртеүсе приборҙар, сигнал бирәләр инде, әгәр төтөн булһа инде. Шулай уҡ беҙ менә хәҙер һөйләшкәнбеҙ менә Сибай врачтары менән һөйләшеп алып ауылға килеп, улар беҙҙең кешеләрҙе инде ҡабул итәсәктәр. Менә был һәр бер йорттың именлеген ҡайғартыу проекты булып тора. Не только теге иҫкергән электр сымдары, башҡа нимәләр алыштырыу һәм башҡаһына булышлыҡ итеү халыҡҡа имен булһын өсөн. Ауыл йорт имен булһа, ауыл имен була бит инде. Һаулыҡ булһа, ауылда була дигәндәй. Менә киләсәк тә бар дигән һәм шуға һәр бер йортты беҙ күҙ уңында тотоп, һәр бер йортҡа иғтибар бүлеп, не только аның теге йортҡа, кешеләренә, уның хужаларына эшләү беҙҙең маҡсат. Бөгөн ул эш алып барыла. Бик ҡыҙыҡлы матур эштән алып бараһығыҙ. Нәсимә Ғөбәйҙулла ҡыҙы, бына мәҙәниәт йортонда тағы ла ниндәй саралар гөрләп тора һеҙҙә?
Саралар күп анапта бөтөрлек түгел инде. Яңы гына үҙебеҙҙең тәбиғәт тураһында фәнни ғәмәли конференция булып үтте. Форум булды. Форум бына алда тора инде тип йөрәгем дигән Сара үҙебеҙҙең Хайбулла районының 14 сельсоветынан буйҙаҡ йөрөгән егеттәрҙе, ҡыҙҙарҙы осраштырып таныштырырға тигән теләктәр бар. Бик ҡыҙыҡлы. Таһир Мөғлиддин улы бына Айыҡ ауыл проектында мәҙәни сараларҙан тыш, төрлө бына ремонт эштәре һәм ауылдарҙы сүп-сарҙан таҙалау саралары үтеп тора. Һеҙҙә нисек ундай эштәр? Беҙҙең дә бына беҙ район этабында, муниципаль этапта башлағанда да башланыҡ, бына был эштәрҙе, ауылдарҙы таҙартыу, бына яңы фотолардан күргәнегеҙсә, теге шишмәләрҙе кәртәләнек, ауылдарда бына махсус хәрби операцияларға қатысусы беҙҙең ауылдаштарыбыҙҙың йорттарын, рәтләнек, нимәләрен, заборҙарын арыштырып бирҙе, ҡоймаларын, һәм башҡа шундай эштәр бик күп эш алып барыла инде. Төҙөкләндереү эштәре беҙҙең туҡтағаны юҡ, Аяҡ ауылда ҡатнашмаған ваҡытта ла алып барыла. Былай да һәм бында тағында көсөрәк, яҙға ҡарай бик күп пландар ҡорғанбыҙ һәм ул алып барыласаҡ эштәр. Ҙур рәхмәт әңгәмә өсөн, ауылдар гөрләһен, йәшәһен уға ҡуҙ өҫтәүсе, дөрләтеүсе һеҙҙең кеүек бына шундай дәртле ағай, апайҙар күберәк булһын тип әңгәмәне тамамлайбыҙ. Студияла ҡунаҡтан Оло Әбеш ауылының биләмәһе башлығы Шәп егет проекты авторы Таһир Юнысов һәм ауылдың ағинәйҙәр ойошмаһы етәксеһе Өләсәйҙәр мәктәбе проекты алып барыусыһы Нәсимә Ибраһимова булды. Уңышлы көн теләйбеҙ. Рәхмәт.